uJesu ufanele ubukhosi sinje ukhosi nje Anthunyi uJesu ufanele uJesu ufanele ubukhosi ubukhosi nje Anthunyi haleluya uJesu ufanele uJesu wawukhona umhlaba ungakasekelwa waba nguNkulunkulu konke okukhona nokudaliwe kudalwe ngegama lakho ebusuku sithi bayede uNkulunkulu wethu ophakeme bayede Alpha and Omega ungumqali wezinto futhi uphinde ube ngumphelelisi wazo baba kule nkonzo yasebusuku kunezinto ezinto ozoyiqala kunezinto ngosi ozoyiqeda ebeyingesilo icebo lakho babona amandla konke okungekho ecebeni likaNkulunkulu sizothi namhlanje kuyaqedwa ukuhlangana kwabangcwele bakho kunamandla uNkulunkulu wethu babonwele liKhostabahaya uyinkosi ephakeme nasebusuku ungcwele ingelosi zikulendawo my God siyabonga moyingcwele siyabonga ukuthanda isizwe sakho siyabonga ukuvusa indoda uNkulunkulu oyingcwele ezokhuluma ngomphongolo kaJehova umphongolo onamandla lithi baba izwi lakho odagoni ngelinye ilanga bayithola bephansi ngoba moyingcwele bamemelene nentando yakho babemelene nomphongolo kaThixo babongcwele ebusuku sithi konke okumelene negama lakho
amaketanga azoqashuka ngoba moya ingcwele masowufikile. Amaketanga ayaqashuka masowufikile. Izibopho ziyaqashuka ebusuku simi ngesolodwa enhlanganweni yabangcwele bakho. Sithi makubonakaliswe igama lakho phezu kwamagama akhona, amagama abizwayo emhlabeni, alikho igama elinjengelakho. Elakho igama lingamandla, elakho igama lingumbhoshongo ophakemeyo. Ogijimela kuwo uyakusindiswa, ogijimela kuwo babona amandla. Likhona ikhambi lazo zonke inkinga, likhona ikhambi lako konke abakhathazeke ngako ebusuku. Sisosho njalo, sithi mana njalo uNkulunkulu wethu ophilayo, in the name of Jesus.